Карсанты Захары фырт Барис. Райгуырд Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Нинийы хъӕуы, 1912 азы. Цӕргӕ ӕмӕ кусгӕ дӕр уым кодта. Ветеран. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Фронтмӕ акодтой Дзауы районы ӕфсӕддон комиссариаты 1945 азы августы. Службӕ кодта 106 гвардион ӕфсӕг полчъы. Амард 1945 азы ӕвддӕсӕм норты. Ныгӕд ӕрцыд Венгрияйы Будапешты былмӕ. Баззад ын цардӕмбал ӕмӕ ӕртӕ сывӕллоны. Дзагъиаты Бикайы фырт Григорий, ветеран, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Фронтмӕ ацыд хибарӕй, службӕ кодта танкӕфсӕдты. Хӕцыд Украинӕйы СССР-ы зӕххӕн. Фронтӕй Ирыстонмӕ йӕ райгуырӕн хъӕмӕ куы ӕрыздӕхт, уӕд ракуырдта ус. Схъомыл кодта авд сывӕллоны. Дзагъиаты Бикайы фырт Григорий ӕмӕ Карсанты Захары фырт Барисы тыххӕй дзуры дыккаг классы юрист Дзагъиаты Аланы фырт Ацӕмӕз. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕйы фӕдысгарӕг. Мӕ мады фыды фыд Карсанты Барис Захары фырт райгуырди 1009 12 азы Хуссар Ирыстоны хъӕуы Нинӕ Залы комы. Куыста мӕ сӕрди уым. Куыддӕриддӕр хӕст райдыдта, афтӕ иуфарс нӕ фӕлӕууыди, мӕ хӕстмӕ адымдта. Уыцы хъӕуӕй ма уымӕй дарддӕр ацыдис дыууын иу лӕппу. Кӕдонӕй ӕрцыдис фӕстӕмӕ хӕстӕй ӕрмӕстдӕр дыууӕ лӕппу. Хӕсты йӕхи равдыста намысджынӕй мӕ кадджынӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕхъуыди. 45 годы дыууӕ мӕймӕ куы хъуыди уӕлахиздзинадмӕ, уӕд. Баныгӕдтой йӕ Венгрийы, Будапешты. Уымӕн уыцы рӕстӕгмӕ баззадис бинойнаг Цалиева Мария Иналовна мӕ ӕртӕ гыццыл сывӕллоны, дыууӕ лӕппу мӕ иу чызг. Мӕ фыдыфыд Зӕгъиаты Григорий Пикайы фырт уыд ӕцӕг номдзыд лӕг, ӕрмӕст хуызӕй нӕ, фӕлӕ мидӕгӕй дӕр. Уый дӕр иуфарс нӕ фӕлӕууыди, бӕстон хӕст куы райдыдта, уӕд. Ацыдис мӕ службӕ кодта Украинон ССР-ы мӕ уым хӕст кодта танковый батальонӕн. Хӕсты йӕхи равдыста намысджынӕй, хъайтарӕй. Уый фӕстӕ ӕрцыдис фӕстӕмӕ Знауырон районмӕ, Бобаты хъӕумӕ, уым базонгӕ и мӕ фыды мады мадимӕ ӕмӕ сын авд сывӕллон райгуырди. Сӕ сывӕллӕттӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сардысты тыхджын адджын, хорздзинадӕн. Сӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбӕрстой. Сӕ сывӕллӕттӕ ауагътой къордтӕ, ӕмӕ дзы чи дохтыр сси, чи ахуыргӕнӕг, чи та пъагӕтты кусӕг. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ кадджын намысджын ветерантӕн, нӕ зӕхх ныл чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕн. Уымӕй дарддӕр ӕз куыд прокуратурӕйы кусӕг, Фидарӕй уын зӕгъын, закъонмӕ рӕстдзинад кӕй бахъахъхъӕндзыстӕм, уый. Зӕрдӕйӕ уын арфӕ кӕнын, мӕнӕ стыр бӕрӕгбон у сӕвджын, дунейы бӕрӕгбон. Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ алчидӕр хайджын суа, уый ам стыр Хуыцау раттӕд.